Institutu Nasionál Seguransa Sosiál hamutuk ho Banku BNCTL sei hala'o pagamentu pensaun sosiál ba faze dahuluk iha loron 17 fulan Marsu ne'e, no pagamentu sei la'o tuir rejiaun. Portavós atuál Ministra Solidariedade Sosiál no Inkluzaun, Verónica das Dores, informa, Institutu Nasionál Seguransa Sosiál ho Banku Nasionál Komérsiu Timor-Leste hato'o informasaun ne'e liuhusi konferénsia imprensa ne'ebé realiza iha edifísiu MSSI, Caicoli, Dili, kinta-feira, iha loron 13 fulan Marsu tinan ne'e. No pagamentu pensaun sosiál ne'e sei hala'o tuir rejiaun, husi parte leste sei hahú husi munisípiu Lautém, husi rai-klaran sei hahú husi munisípiu Covalima, oeste sei hahú husi munisípiu Ermera, inklui RAEOA no Dili. Pagamentu sei hahú iha loron 17 fulan Marsu ne'e, ao mesmo tempo sei halo mós pagamentu retroativu ba munisípiu neen ne'ebé la konsege halo pagamentu iha kuarta trimestrál tinan 2024 ba benefisiáriu sira. No montante orsamentu ba pagamentu faze dahuluk ne'e hanesan ho totál benefisiáriu ba pensaun sosiál, benefisiáriu ho idade 60 to'o 69, sei simu 560 kada fulan, no totál benefisiáriu hamutuk 45.885, benefisiáriu ho idade 60 to'o 69, sei simu 560 kada fulan, no totál benefisiáriu hamutuk 45.885. Aleinde ne'e, sira mós anexa dadus benefisiáriu ne'ebé konta ba bankária iha banku sira ne'ebé eziste iha rai-laran, hanesan BNCTL ne'e iha benefisiáriu 10742. BNU iha benefisiáriu hamutuk 387, BRI iha 276, no iha Banku Mandiri benefisiáriu hamutuk 81. No iha tinan 2025 ne'e, Institutu Nasionál Seguransa Sosiál identifika benefisiáriu balun ne'ebé simu pagamentu dupla, hanesan funsionáriu públiku no veteranus, nune'e Institutu Nasionál Seguransa Sosiál elimina ona tuir Dekretu-Lei númeru 8 barra tinan 2024, iha loron 24 fulan Janeiru ne'e. Katak primeira alterasaun ao Dekretu-Lei 53 barra tinan 2022, iha artigu 16 no artigu 17, ne'ebé hateten, labele halo pagamentu ba benefisiáriu sira ne'ebé hetan prestasaun rendimentu traballu neen, ne'ebé entrega iha sistema rejime kontributivu seguransa sosiál neen. Institutu Nasionál Seguransa Sosiál, ka INSS, iha loron 13 de março de 2025, hamutuk ho Banku BNCTL, halo komunikadu imprensa, informa ba públiku katak inan-aman benefisiárius pensaun sosiál ba autoridades sukus no aldeia katak kona-ba pagamentu ba primeira faze iha tinan 2025 ne'e, hahú iha loron 17 iha nivel Timor laran tomak. Klarifika no mós pagamentu retroativu ne'ebé foin lalais implementa iha fulan Janeiru 2025. Pagamentu ba trimestre ikus iha 2024 nian, iha fulan Outubru no Dezembru 2024. Ne'ebé la konsege halo pagamentu iha kuarta trimestre tinan kotuk. Montante no totál benefisiárius ba pensaun sosiál ba tinan 2025. Benefisiáriu ho tinan 60 to'o 69, sei simu 60 dólar kada fulan. Ho benefisiárius hamutuk 45.885 pessoas. Benefisiárius ho tinan 70 to'o 79, sei simu 80 dólar kada fulan, ho benefisiárius hamutuk 44.121 pessoas. Benefisiáriu ho tinan 80 ba leten, sei simu 100 dólar kada fulan, ho benefisiárius hamutuk 17.680 pessoas. Totál benefisiárius ne'ebé sei simu pensaun sosiál iha faze primeiru ba tinan 2025 hamutuk 786 pessoas iha territóriu nasionál, ho totál orsamentu 32.780.541 dólares amerikanus. Benefisiáriu sira ne'ebé iha konta banku liuhusi banku komersiál sira ne'ebé eziste iha Timor-Leste hanesan tuirmai. Iha banku BSTL, hamutuk 107.042 pessoas beneficiárias. Iha BNU, 387 pessoas. Iha BRI, 276 pessoas. Iha Banku Mandiri, iha 81 pessoas. Pagamentu retroativu ne'e, atu hatete katak benefisiáriu sira ne'ebé seidauk simu sira-nia pensaun iha fulan Outubru ka Novembru no Dezembru, tinan 2024 ne'e. Hanesan iha munisípiu Lautém, Baucau, Ermera, Bobonaro, Covalima no Likisá metade, katak Likisá sorin, sei rona sorin nasionál. INSS informa nafatin ba públiku katak Banku BSTL sei halo pagamentu retroativu iha dia 17 fulan Marsu iha tinan 2025. Iha lista ne'ebé INSS iha no Banku BSTL iha, benefisiáriu sira hamutuk 48.128 pessoas. Invalidez hamutuk 5.148 pessoas, ka 10,7%. No ferik-katuas, 42.980 pessoas, ka 89,3%. Maka seidauk simu sira-nia pensaun sosiál ba fulan Outubru to'o Dezembru 2024 nian. Ba munisípiu seluk ne'ebé hasoru problema ho pagamentu, bele informa ba INSS. Pensaun sosiál ba faze primeiru ba tinan 2025, benefisiáriu ne'ebé iha konta banku liuhusi kartaun ATM hamutuk 10.427 pessoas. Benefisiáriu ne'ebé simu pagamentu ho konta bankária direta hamutuk 97.359 pessoas. Além ne'e, iha rejistrasaun foun ba benefisiáriu iha 2025, hahú husi Janeiru to'o Marsu, hamutuk 2.961 pessoas ne'ebé mak iha hotu ona iha konta banku. Deskulpa, konta bankária. Sira katak sira iha ona konta bankária. Apela nafatin ba autoridade kompetente, hanesan xefe suku, xefe de aldeia sira, atu informa ba benefisiáriu sira ne'ebé seidauk iha konta bankária, hodi besik an ba banku komersiál hodi loke sira-nia konta bankária. Informa kona-ba benefisiáriu ne'ebé simu pagamentu dobradu, dobru ka dala rua. Informa mós katak tinan 2025, INSS identifika benefisiáriu balu ne'ebé simu pagamentu duplu hanesan funsionáriu no veteranu. Ne'e INSS elimina tuir Dekretu-Lei númeru 8/2024, dia 24 de janeiro, primeira alterasaun ba Dekretu-Lei númeru 53/2022, artigu 16 no artigu 17. Ne'ebé hateten katak labele halo pagamentu ba benefisiáriu sira ne'ebé hetan pensaun ka rendimentu traballu nian ne'ebé integra iha sistema rejime kontributivu seguransa sosiál. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.